Puilano lamsogo Hamjakma Kothoma Kokthai Entertainment channel o, hinkhe ang norokni bagwi tini kaisa sad shayari tubui phaikha. Hinkhe norok khwnaui tongdi puilani simi paithak jora twi. O video no chajak khe like, comment, share khlaina ta pokdi. O channel o kwtal wngwi tongo hinkhe subscribe bo khlaina di. Uansugwi manya nono tini ang yakarwi kwlangani hinwi. Uansugwi manya nono tini ang yakarwi kwlangani hinwi. Khapang khulogwi aswk hamjakma riwi nono hamjakha. Swrapsa baino swbai kwlangkha. Lama kolokma himwi thangna hinwi swmai rimani. Lama kolokma himwi thangna hinwi swmai rimani. Biyang kwma nini o swmai. Bwkhano aswk holong uansugwi bahai chalwi thangman. Bwkhano aswk holong uansugwi bahai chalwi thangman. Ani hamjakmani aswk de borom kwrwi. Ani hamjakmano tamo chaya tongwi nwng tini ano yakar kwlang. Ang bo bwkha kupulung hamjakma riwi no hamjak bwle. Tamo chaya tong sadi ani hamjakmao.